tutakbo ah. Hala! Ba't doon dumaan? Ba't doon dumaan? Sabay-sabay silang tumalon. Gets na po namin, okay na. Okay na po. Merry Christmas, thank you. Vincent na. Ano pa? Go na! Okay, tapos na kayo. Okay. Wala tayo. Takbo nyo na, malapit na. Mamaya na, tapusin mo na yan. Ano yan? Mga late, oh. Sir Jonalyn, tsaka ito. Sabay-sabay ah. 1, 2, 3, happy birthday to you. Happy birthday to you. Ano sabi mo para dati mo ngayon? Happy birthday! Kaya kaya! Miss Clue, thank you. I love you all. 1, 2, 3, happy birthday!